Asirete 2002. Tobwati nyomba. Momomanyete? Mowancha mwagachire nyomba? Ah, Omweshimiwa Victor. Aya, aa, aye nomokori, intwe totwarerete nyomba. Pomire ng'ai? Mwana pomire ng'ai? Aya, Etibasari, ebasari nkoenete. Aye baba, nyora omweshimiwa oyo, mobange oyo nere ogocha ko make sure enyomba eye yaagachwa. Toigwane, moe amabati na emesumari nainwe morue emete. Mogwancha boigo? Igo omweshimiwa make ng'a ase ayio mambia amabati 32. Ase ayio achechiru mwabekire emete, inchuo bwoyie amabati na kera egento eki barokora. Mogwancha boigo? Mbuya mono, Nyasae abe nainwe. Mbuya mono. You make sure.